Bafethu namhlanje ku-ad hoc committee kubuya uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. It is the return of General Nhlanhla Mkhwanazi. Yi-witness yokugqibela sebeyaqoshelisa bayavala ku-ad hoc. Thatha ngendoda lapha yenza isimangaliso yame sidlangalaleni nge-6 kaJulayi 2025 yasixelela izinto ezenza into bakuxuxuzela izisu zethu. Dithetha mina ngendoda eyathi seyibizwa kumadlanga commission into bandoda khawuzosixelela kabanzi la nto awuyithetha kula press briefing yakho. Yathi xa ifika wayifika ithe qhewu amanzi ngesandla uyibona into ba precautionary measures were in place. Indoda wathi xa ujonga emzimbeni wabona into bullet proof ngaphakathi. La nto eyithethe into biku combat mode iyayimini. Into yathi xa ingena yasense room eyathi xa izahlala kwanyanzeleka isense isitulo into bandihlale kwesiphi. Yathi seyizinza phe esitulweni indoda yakhona wayibona ijonga ngemva into ba neyiphi ingozi eza ngemva mandiyibona. Bafethu nina ndiyabona nindiva. Thetha mina ngendoda okwathi sokusitshwa isound kulamadlanga commission sinexhala lempilo yakhe ngoba ngoyena muntu waye kwi danger. Hayibo wavakale sithi commissioners hlisana amaphaphu. Dikhona you are safe. Dithetha mina ngendoda eya investigate iboss yakhe neboss yeboss yabo yatsho futhi yathi nabani ongabe wenze ubugila mkhulu sambopha mina. Indoda eyasixelela izinto ezisenza bana ngoku sisakhuza esisezakhuza for the next coming 20-30 years. Indoda eya create history abantwana bethu esinqwenela into babazawuvunda ngayo. Bafethu mina ndithetha indoda eyathi even if president can be found guilty of any crime wayena self angambopha yena kanavala. Eyathi xa isuka apho yabheka ku-ad hoc committee. Yathi seyifika apho after kumadlanga commission ngepho fichila uba yona indoda inyonyobela iqonda ngqo. Yathi xa ibullet isound yebullet sitsho ngapha. Wonke umuntu obaleke siza ngapha. Yena uyanyanzeleka yosabela into ba ichophilisa. Thetha ngendoda yabakhomba ngomnwe mina kula parliament yathi including nina sinemithile enimamelayo kanina. Ndabona amadoda amalungisa ukuhlala. Bona ibruku ezigcwala umoya. Hayi bafethu nindiva nina. Dithetha mina ngendoda oyathi soyibona into ba noba bazama ukuyiheha apha kwipolitics into ba mayingabe yeyiphi political party yathi ayina interest yona kwipolitical party. Ayina interest yona kwipolitics. Into kayiyo yona ulipolice. Bafethu ngithetha mina ngendoda the only man in South Africa onesilanda onestar andiyazi noba yintaka noba yini lanto akayekho umuntu onayo lanto akanayo. Bafethu ngithetha ngendoda ethi xa ithetha mina even emizini yethu bayanyanzeleka ama boyfriend nabayeni balinde xa kuthetha noba besabaphakela bazadla after egqibile ukuthetha uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ndithetha mina ngendoda even ama boyfriend abayeni bethu xa ethetha yena eTV basifonela noba siphi bathi hey la muntu wakho ubhizi ubhizi eTV khawuleza ubalekele eTV. Indoda ethandwa ngabayeni bethu ethandwa ngama boyfriends wethu. Indoda ethi xa ithetha sifunela abantwana phambi kweTV. Bafethu ndiyabona nindiva. Ndithetha mina ngendoda ethi xa kuza interview apho bokunewe ubunhlekele khona bokunengozi khona kukhona abasolwa ithi xa ibuza into ba ziphi suspect athi ngebhat naba yabalela baye baxambulisana namapolisi abakwazanga kusinda. Bafethu nindiva nina. Ndithetha mina ngendoda yami esidzikizikini kwi taxi owners. Izinto zesatyayo ke phofu taxi owners ezi. Yathi uba ngaba nifuna impitshoni madoda siready. Dabeva besithi hayi asilwe. Bafethu ndithetha mina ngomuntu obaxelela wathi nje nabani oye waba busy wamane interruptana necases zami phezulu kwakhe vulela ama case bonke futhi ngaphezulu. Wathi nabani onezitholo ngama makazise ngaphezulu makazise ngaphambili andinavalo. Bafethu hayibo anindiva nini. Khanitshoni ku comment section into ba nina nimkhumbula ngani? Ngawapha mawona amagama eniwakhumbulayo ngaye. Hayi bafethu ndiyanixelela. Mina ngithetha ngendoda eyathi ofuna into ba ndimjonge ndibhekisane naye ngomthetho ndiready. Hayi kanti nofuna ukuya fieldini madoda kuchingching pung pung ndiready. Hayi khani ndiyekela. Kubuya yena namhlanje. Indoda eyathi iya kwi media I will bring more evidence. Hayi wani uzalethani namhlanje?